qhov Yahshua xaiv Yahdas los ua ib tug pab Yahshua ua tej num tseem ceeb tshaj plaws. Yog tsis muaj Yahdas los ua ib tug tib neeg ua num tseem ceeb npaum li no, nej thiab kuv peb puas tau txais txoj koob hmoov? Peb yeej tsis tau txais koob hmoov. Qhov niaj hnub nim no peb niaj hnub hais tias Yahshua cov ntshav ntws muaj nuj nqes thiab tsim txiaj twb yog vim muaj Yudas na. Muaj Yahdas los mus pab ua tej num Yahshua cov ntshav thiaj ntws tau los mus. Peb txhob saib tsis taus Yudas lossis Yahdas nws tej num. Nws tej num yog nws tsis pab Yahshua ua tej num, peb tsis pom cov ntshav tsim txiaj, cov ntshav yuav los ntws los ntxuav peb na. Tiam sis twb yog vim muaj Yahdas nws ua num heev tas zaj tas zog pab Yahshua, ib yam li Yahshua cia li hais yawm kiag nws ua tej num ntawd xwb na. Yog Yahshua tsis hais yawm kiag nws ua tej num ntawd, nws yuav ua tsis tau rau qhov nws yog ib tug thwj tim uas Yahshua hlub heev, thiab Yahshua muab pob nyiaj rau Yahdas cia. Vim li cas Yahdas thiaj li yog tus cia pob nyiaj? Rau qhov pob nyiaj yog dab ntxwg nyoog a. Ces Yahshua thiab cov thwj tim yuav tsum tau muab pob nyiaj rau Yahdas cia ces kom nws thiaj li nrog tau dab ntxwg nyoog sib ua phooj ywg. Ces thaum nkawd ua phooj ywg lawm ces Yahshua thiaj tso cai rau Yahdas los ua num rau Yahshua, ces Yahshua thiaj qhib kev rau dab ntxwg nyoog ces tej num thiaj tiav. Ces peb niaj hnub tias Yahshua, koj cov ntshav muaj nuj nqes thiab koj los hauv ntiaj teb no yog koj los tso cov tib neeg phem phem qias qias neeg mus cuag koj thiab mus ntsib koj xwb. Twb yog vim muaj Yahdas, peb yuav tsum tau ua Yahdas tsaug, ua Yahshua tsaug ib yam nkaus, rau qhov nkawd ob teg num loj ib yam nkaus na. Nej txhob mus ntseeg leej twg hais tias Yudas ntxeev siab rau Yahshua, Yudas thiaj tuag. Yog peb mus mloog tej no ces peb wrong way thiab os. Li puag ta nej hais kuv peb wrong na. Mas hmo no kuv thiaj hais rau nej tias kuv yuav qhia txog tias vim li cas peb thiaj tau txiav Yahweh lub teb chaws ua peb tug. Twb yog vim muaj Yahdas ua num, dab ntxwg nyoog muab 30 kis nyiaj ntawd yuav Yahshua lub taub hau, yuav Yahshua lub teb chaws pov rau peb na. Mas yog li ntawd peb thiaj tau txiv Yahweh lub teb chaws coj los ua peb tug niaj hnub nim no. Nws thiaj hais tias thaum nws xeeb meej lawm, thaum nws paub tias lawv muab kuv tus tswv tua lawm, nws puas chim? Nws chim tshaj plaws na. Rau qhov nws niag feeb tsis meej, rau qhov Yahshua tso cai rau nws ua num ces nws feeb tsis meej ces nws thiaj li tau ua tus niag mem muaj qus niag feeb tsis meej, nws thiaj tau txais lawv 30 npib nyiaj muab Yahshua muag rau lawv. Thaum nws muab Yahshua muag rau lawv, lawv los nws yeej tsis hub txwv li. Tiam sis thaum Yahshua tuag, Yahshua cov ntshav yuav tsum tau tawm los ntxuav peb tej kev txhaum tag lawm lauj no mas nws mam li feeb meej. Thaum Yahshua tsis tau tuag, Yudas yeej tsis feeb meej rau qhov nws tseem nyob rau txoj kev txhaum, nws thiaj tsis tuag. Tiam sis Yahshua tuag, nws cov ntshav lawv xuas hmuv nkaug nws sab tais, nws cov ntshav ntws los, nws cov ntshav tawm los ntxuav peb lawm no ces Yudas mam li paub tias nws tus tswv tuag lawm ces nws mam chim siab. Thaum nws chim siab ntawd lawm ces nws mam li nqa 30 npib nyiaj ntawd rov qab mus pov rau cov neeg ntxeev siab, cov neeg siab phem no tias, kuv tsis yuav nej qhov nyiaj lawm. Tiam sis lawv tias, qhov ko niam ntsis txog peb cas na, koj yuav nqa cov nyiaj tuaj rau peb, peb twb tua tau koj tus tswv na, peb twb tua tau tus peb xav tua na, es peb yuav cas yuav koj cov nyiaj, tsis ntsis txog peb dab tsi li os. Koj cia li nqa cov nyiaj ko mus ua li qhov koj pom zoo ua xwb los mas, rau Yudas. Tiam sis Yudas hais cas, nws txawm muab cov nyiaj ntawd cuam tag nrho rov qab mus tso rau hauv lub tuam tsev, yog ib lub church lawm na. Nws cia muab pov kiag rau lawv, nws yeej tsis quav ntsej tias cov nyiaj ntawd yuav muaj nuj nqes rau nws, rau qhov nws paub tias nws muab nws tus tswv tua ces nws yeej tsis quav ntsej li. Nws muab cov nyiaj ntawd pov tag nrho rau lawv. Cov nyiaj ntawd yog cov muag Yahshua cov ntshav coj los ntxuav koj thiab kuv peb na. Ces yog li ntawd nws thiaj li mus dai caj pas tuag lawm. Ces thaum cov uas tuam pov thawj loj nyob hauv lub tuam tsev ntawd txawm khaws cov nyiaj ntawd los ces lawv hais tias, qhov uas muab cov nyiaj no cia rau lub tuam tsev lossis lub tuam txhab tsis raug cai lawm, rau qhov cov nyiaj no nyiaj txhaum thiab nyiaj uas muag tib neeg, muag tib neeg tua pov tseg ces nyiaj txhaum ces nyob tsis tau rau lub tuam tsev. Peb hais tias peb ntseeg txiv Yahweh, peb coj txiv Yahweh kev cai, tab sis peb tsis coj txiv Yahweh kev cai os. Peb mas yog peb yuav coj txiv Yahweh kev cai, peb twb coj tsis tau zoo li cov neeg uas muab Yahshua tua no na. Cov muab Yahshua tua no mas lawv tos tsis nyoog Yahshua txhaum ib nyuag qhov kev cai mas lawv tseem muab Yahshua tua pov tseg na. Ces yog li ntawd lawv tseem coj zoo tshaj peb os. Ces lawv tias lawv coj txiv Yahweh kev cai na, thaum ub cov neeg thaum ub no mas lawv coj txiv Yahweh kev cai os. Ces lawv tias yog peb nqa cov nyiaj no coj mus tso lub tuam txhab lossis peb lub tuam tsev no mas yeej tsis raug cai lawm, rau qhov cov nyiaj no yog nqe ntshav na. Rau qhov tias cov nyiaj no lawv twb muab lawv tus tib neeg muag rau peb, peb thiaj muab cov nyiaj no tso rau lawv. Ces lawv cov nyiaj no nqe ntshav, peb yuav tsis muaj xam maj es yuav khaws tau cov no, rau qhov peb twb tau lawv tus neeg cov ntshav twb tawm los, peb twb muab lawv tus neeg tua tuag lawm mas yog li ntawd peb tsis yuav. rau qhov cov nyiaj no yog lawv li, yuav tsum muab seb coj mus ua dab tsi no na. Peb kawm qhov no mus ntawd seb coj mus ua dab tsi na. Vim tias cov nyiaj ntawd mas lawv muab tso lub tuam tsev los tsis raug cai lawm, mas yog nyiaj nqi ntshav no na. Ces thaum lawv sab laj haum lawm ces lawv txawm coj cov nyiaj ntawd coj mus yuav tus kws puab lauj kaub av daim teb no na. Lawv coj mus yuav tus kws puab lauj kaub av daim teb cia ua toj ntxas faus lwm haiv neeg. Tso no kuv rov qab los nug nej os, vim li cas lawv nqa cov nyiaj no coj mus yuav thaj av ntawd ua dab tsi na? Lawv nqa cov nyiaj uas Yas Das txais ntawd na, Yas Das muab Yasuj muag ntawd na. Nej xav tias Yas Das lub siab puas khuv cia li muab nws tus tswv muag? Nws yeej tsis khuv. Piv xam Yasuj yuav hais rau nws tias koj pab kuv ua num no los yeej tsis tau, dab ntxwg nyoog yuav tau kev hnyo. Ces zoo ib yam li uas kuv yuav tuaj tim nej tsheej na, kuv tsis xav qhia nej, kuv xav tuaj surprise rau nej xwb na. Yog li ntawd Yasuj surprise rau Yudas na, mas Yudas thiaj li tau ua tus num loj loj zoo li no na. Es yog li ntawd thaum cov tuam pov thawj nyob hauv lub tuam tsev na, lawv sab laj tag lawv muab cov nyiaj no coj mus yuav qhov av uas tus kws puab lauj kaub av ntawd thaj teb coj los ua ib lub toj ntxas faus lwm haiv neeg na. Vim li cas lawv coj mus yuav av coj faus lwm haiv neeg es nim tsis muaj av nyob ntawm tej los? Nim tsis muaj av nyob ntawm tej, lawv tseev kom mus yuav tus kws puab lauj kaub av ntawd thaj teb. Nej puas to taub qhov no? Kuv hais tias ib pliag nej yuav tau teb kuv cov lus nug teb los na. Qhov no yog ib qho question rau nej tias vim li cas lawv ho coj cov nyiaj uas Yasuj lub nqe taub hau peb nyuag caug npib nyiaj no coj mus yuav thaj av ntawd coj los ua toj ntxas faus cov neeg txawv teb chaws zoo li peb lwm haiv neeg no na? Leej twg to taub? Tsis muaj leej twg to taub. Tseem tshuav ob peb tug no koj lawv puas to taub? Tsis to taub es kuv muab txhais kuv muab hais los. Nej yuav tsum kawm kuv cov ntsiab lus kom zoo zoo na. Ob peb vij tom ntej no mas kuv yuav los nug tib co question kuv cov lus es koj hais tias kuv tsis nco qab kuv cov lus tab sis thaum kuv qhia kuv cov lus na, nej nco zoo lawm hnub kuv yuav muab ob peb qho question maj tod txhua txhua nqe uas kuv los qhia no coj los mus rau nej ua homework. Leej twg tau homework number ib ces tus ntawd yuav tau ib qho ib yam dab tsi zoo tshaj plaws na, ok? Nej tsis teb yog kuv mus na. Nej puas muaj lus question nug kuv txog nqe no? Tsis mus yog kuv muab txhais rau nej os. Kuv twb hais koj tias tsis to taub no ne. Koj ib leeg xwb na, tsam ob niag tod tau ne. Wb tseem txwv xam na, niam laus, wb tseem txwv xam, kuv tseem nyeem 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 saib yog li cas na. Txwv xam los tsis tau, tsis nkag siab tsis nkag siab xwb. Kuv xav mas, kuv xav, kuv muab tus txwv xam tsis txhais rau kuv li thiab. Tab sis kuv to taub hais tias tus kws uas puab lauj kaub av ntawd ces nws yog piv txog txiv Yahweh. Ok, thaum lawv sib tham haum lawm ces lawv coj cov nyiaj ntawd mus yuav tus kws puab lauj kaub av ntawd thaj teb coj los ua ib lub toj ntxas faus lwm haiv neeg na. Tus kws puab lauj kaub av ntawd piv txog txiv Yahweh os, ces thaj teb ntawd piv txog txiv Yahweh lub nroog ntuj tshiab teb tshiab, lub nroog Yeluxalees tshiab tom ntej no coj los faus lwm haiv neeg. Tiag tiag txiv Yahweh tos txais nws haiv neeg uas nws cog lus rau peb yawm koob Anplahas, Ixaj, Yakhauj lawv tias nws yuav rov qab los tos lawv mus nyob xwb. Qhov Yasuj los lub ntiaj teb no Yasuj los qhib kev ua li hnub kuv qhia txoj lus tim tshawj tes kuv hais na, Yasuj twb los ua daim ntaub ntuag thoob plaws lawm, cas nej tseem cia kuv nyob sab tod no na, es tsis cia kuv los sab tom no na. Yog li ntawd Yasuj twb los qhib kev rau lwm haiv neeg lawm na. Qhov Yasuj tuag ntawd yog Yasuj qhib kev, Yasuj cov nqe nyiaj taub hau ntawd mus yuav txiv Yahweh lub teb chaws. Yasuj piv txog txiv Yahweh lub teb chaws, cov nyiaj ntawd yog mus muas Yasuj lub teb chaws ntawd coj los faus cov neeg, cov neeg lwm teb chaws, cov neeg Gentile, cov neeg txawv teb chaws zoo li peb na. Niaj hnub nim no peb thiaj li muaj feem nkag, yog peb ntseeg Yasuj, peb ua lawv li Yasuj txoj lus qhia, peb thiaj muaj feem nkag tau rau hauv daim teb uas cov nyiaj 30 npib nyiaj ntawd coj mus muas daim teb ntawd na. Vim li cas lawv tias Yasuj lub taub hau tsim nyog 30 npib nyiaj? 30 npib nyiaj no ces lub caij ntawd ces nws ntau heev li os, muaj 30 npib nyiaj, muaj 30 npib nyiaj na, yuav tsum muaj qhov 30 npib nyiaj na coj mus muas thiaj yuav tau txiv Yahweh lub teb chaws coj los ua peb tug. Txiv Yahweh thiab Yasuj yog tib tug xwb. Yog li ntawd dab ntxwg nyoog thiaj li muab 30 qhov uas Yasuj los es Yasuj yuav los ua tau ib qho num tseem ceeb coj peb mus nyob txiv Yahweh lub teb chaws. Qhov no tsis yog dab ntxwg nyoog yuav xav xav muab Yasuj tua, Tiam sis Yauxej qhov pheem hais tias ok, tam sim no lub ntiaj teb no 6,000 xyoo dab Ntxwg Nyoog kav, kuv yuav tau mus plhe ib qho nkees seb puas pab tau kuv cov me nyuam rov qab los nyob rau kuv lub teb chaws. Cov neeg uas tawv ncauj tawv tsaig zoo li peb dhau mus ua lwm haiv neeg, cov niag neeg txawv teb txawv chaw tiag tiag. Peb haiv Hmoob yog Yakhauj li ib tug tub ntawm Yakhauj 12 tug ntawd, niaj hnub nim no nrhiav tsis tau xeem Xime-oos xyov ploj mus dua twg lawm. Nej paub Xime-oos yog piv li cas? Xime-oos Hmoob kawg Hmoob kawg loj lawm, peb yog Yakhauj 12 tug tub ntawd ib xeem yog xeem Xime-oos. Yog li ntawd Yauxej hlub peb heev li nws thiaj nqes los, nws thiaj phem nkees, nws thiaj li ua rau dab Ntxwg Nyoog lub siab ntxeev pes fo xav muab tus tswv ntawd tua pov tseg es kom nws tuag es nws qhib kev, nws ua txoj kev, nws thiaj tias kuv yog txoj kev, kuv yog qhov tseeb, kuv yog txoj sia, kom nws tuag es nws thiaj li coj tau peb nkag plho mus tso ntua nws lub teb chaws ces nws lub qhov rooj kaw nkaus ces nws niam tuag kiag lawm. Mas yog li ntawd nws lub teb chaws zoo kawg nkaus li, yeej tsis tsim nyog peb mus nyob, tiam sis qhov nws los ntawd nej txhob xav tias Yauxej nws kuj khuv xim peb, Yauxej yeej tsis khuv xim peb. Nws hais tias yog kuv yuav muab cov xub zeb nram ntug hiav txwv coj los ua Yakhauj tej xeeb ntxwv mas yooj yim tshaj. Yog li ntawd nws yeej tsis khuv xim peb, tiam sis vim li cas nws xav phem nkees tias ua lub ntiaj teb no kuv tsim tau tib neeg cas phem luaj li, kuv sim nrog lawv phem nkees ib pliag soj. Yauxej los lub ntiaj teb no nws thiaj li zoo siab muab nws tus kheej coj los pauv 30 npib nyiaj ntawd, nws piv txog txiv Yahweh lub teb chaws. Dab Ntxwg Nyoog muab 30 npib nyiaj ntawd coj los muas nws coj los mus ua ib qho chaw cia siab rau nej thiab kuv peb na. Tus kws puab lauj kaub av ntawd leej txiv Yahweh tias kuv ob txhais tes puab nej, kuv yog tus puab lub lauj kaub av, peb yog lub lauj kaub av na. Mas yog li ntawd tus kws puab lauj kaub av ntawd thaj teb yog qhov twg? Yog lub nroog Yeluxalees tshiab, yog lub Garden Eden uas ib hnub tom ntej no peb yuav tau rov qab mus nyob rau hauv. Lub nroog uas peb niaj hnub ntshaw ntshaw, niaj hnub xav txog tias hnub twg kuv mam tau mus ne. Niaj hnub nim no nej thiab kuv peb, peb paub Yauxej lawm peb puas ntshai tuag? Peb yeej tsis ntshai tuag li. Ua cas los peb yeej yuav tuag, peb tsis tuag ntxov los peb yeej tuag nti, peb tsis tuag nti peb yeej tuag ntxov. Yog tias Yauxej pom zoo peb ntxov mus peb thiaj tsis mob mob hlwb rau lub ntiaj teb no, tseem thaum peb tseem muaj kev ntseeg zoo li tam sim no nej thiab kuv peb tsaus ntuj zus mas saib ntsoov moo mas rawm tuaj mus noj zaub noj mov, Yauxej tej zaub mov hauv nws lub rooj na. Kuv ntseeg tias ib hnub tom ntej no nej thiab kuv peb kub kub siab mus no, thov kom Yauxej coj peb mus ua ntej thaum peb txoj kev ntseeg yuav tsuag. Nyob rau lwm nqe mas nws qhia tias thaum lub ntiaj teb no yuav kawg muaj tsov muaj rog ntau yam tuaj cuam tshuam, cov muaj kev ntseeg loj kawg nkaus los lawv tseem tso kev ntseeg tseg thiab no. Kuv muab saib nej thiab kuv peb twb tsis tau muaj kev ntseeg loj kaus na, peb nyuam qhuav mus li ib kauj ruam xwb os. Mas luag tej tseem siv tias peb mas cov niam yuav kub siab ua luaj li lawm, peb yuav tsum mus peb kauj ruam me, peb mus tsis tau peb kauj ruam, peb mus ib kauj ruam xwb. Los zoo nkaus peb mloog peb tus kheej zoo nkaus peb twb kub heev kawg nkaus thiab lauj. Tiam sis Yauxej tias lwm hnub nyob rau tom tshwm sim nws tias thaum lub ntiaj teb yuav xaus yuav kawg yuav tas mas tib neeg txoj kev ntseeg yuav tsuag kawg nkaus li lawm, yuav tsis muaj leej twg ntseeg lawm. Nyob rau ntawm 1 Timautes nws qhia tseeb hais tias tib neeg txoj kev ntseeg yuav tsuag mus zuj zus, yuav tsis muaj txoj kev ntseeg tseeb lawm. Kuv ntseeg hais tias yog peb ntseeg tshaj qhov no lwm hnub mas peb nyuam qhuav tab tom haum xwb, tiam sis zoo li tam sim no peb mas nyuam qhuav mus ib kauj ruam xwb peb mus tsis tau ti na, mas peb yuav tsum tau sib zog ntso hais tias Yauxej los lub ntiaj teb no vim nws cov ntshav. Nej saib ha, thaum nws cov ntshav tsis tau tawm los lawv tseem muab nws tsim tsim txom xwb, Yudas yeej tsis feeb meej li, Yudas tseem ua tib tug niag me muaj qus na. Tiam sis thaum lawv xuas hmuv nkaug nws cov ntshav tawm plaws los, cov ntshav nws tawm plaws los ntxuav koj thiab kuv peb ces Yudas feeb meej kiag na. Ces nws tias ua cas kuv muab kuv tus tswv tua? Nws yuav tsum ua li ntawd kom dab Ntxwg Nyoog thiaj tsis paub nws lub pheem hais tias yog nws cov ntshav yuav ntws los ntxuav peb. Nws txhob txwm muab nws cov ntshav ntws los ntxuav peb, nws ua kom niag tod tsis feeb tsis meej li, kom niag tod txhob tawm maj thim qhov nyiaj. Ces thaum nws txoj sia twb tu thiab cov ntshav twb tawm los ces lawv thim tsis tau nyiaj lawm. Lawv twb hais nqe 5 no tias cov nyiaj ntawd tsis tsim nyog lawv yuav lawm, rau qhov cov nyiaj ntawd lawv muas ib tug tib neeg los tua pov tseg lawm, tsis tsim nyog lawv rov qab yuav cov nyiaj ntawd rov qab lawm. Ces cov nyiaj ntawd cia coj mus ua ib qho phaj tshab lossis coj mus yuav tus kws puab lauj kaub av ntawd daim teb coj los ua ib lub toj ntxas faus cov neeg txawv teb chaws, rau qhov daim teb ntawd mas yog Yauxej tsis los no ces nws faus cov neeg Yixalayees xwb os, nws tsis faus nej thiab kuv peb cov neeg txawv teb chaws na. Tiam sis Yauxej los ces Yauxej qhib kev ces yuav tsum xuas cov nyiaj ntawd coj mus muas daim teb ntawd. Cov nyiaj ntawd yog Yahshua tus pheem, tsis yog Yudas ntxeev siab, tiam sis yog Yahshua tus pheem. Ces thaum peb los nyeem txog nqe no peb txhob to taub yuam kev hais tias vim li cas lawv ho coj mus yuav daim teb no. Rau qhov daim teb no na, Yahshua tus pheem tias kuv hlub kuv cov me nyuam npaum no, kuv yuav tsum muab kuv cov ntshav ua tawm mus kom tau coj mus coj lawv rov qab tig los rau kuv lub teb chaws uas kuv tau cog lus tseg. Thaum Mauxes lawv los nyob tom taw roob Xinais, lawv niaj hnub ua ncauj nrus tias lawv yuav mus ntaus kom yeej lub teb chaws Kana-as. Lub teb chaws Kana-as mas zoo qoob loo thiab lub teb chaws Kana-as mas zoo ua noj ua haus heev thiab zoo kawg nkaus li, tsis txom nyem li lawm. Lawv niaj hnub ua ncauj nrus yuav mus teb chaws Kana-as. Piv txog Mauxes lawv yuav mus rau puag teb chaws Kana-as. Piv txog niaj hnub nim no peb ua ncauj nrus peb yuav mus txiv Yahweh lub teb chaws. Niaj hnub nim no peb ua ncauj nrus na. Thaum ntawd mas lawv nyob tom taw roob Xinais mas lawv ua ncauj nrus lawv yuav mus tsis mus, yuav mus tsis mus, mus tsis tau ua li thaum cov xib fwb lawv mus saib txog ntawm qhov uas thaum Mauxes lawv los mus nyob rau ntawm taw roob Xinais ntawd na, es lawv twb taw tes, lawv yeej muaj daim movie, lawv yeej taw tes tias thaum lub sij hawm ntawd na yog tias Mauxes lawv los kiag ntawd ces Kana-as twb nyob no xwb ne. Yog lawv los kiag ntawd rau no ces twb tau lawm, tsis tas lawv yuav mus hla tus dej, tiam sis txiv Yahweh muab lawv coj taug kev ntawd rov qab mus rau puag nram ntug dej hiav txwv tuag. Lawv mus nyob nrad lawv mam li los hla tus dej Yuladees mam li lug puag tod mam nkag rau tim Kana-as teb chaws. Txiv Yahweh muab lawv lug li ntawd saib lawv puas ua kev cai txiav. Yog lawv ua kev cai txiav ces lawv thiaj hla tau tus dej Yuladees. Txiv Yahweh yeej hais rau Yausuas hais tias yog koj tsis muab koj cov tib neeg ua kev cai txiav, nej tsis tas hla tus dej no mus rau sab tid, mus los yeej tsis tau li, nej yeej mus ntaus tsis tau luag lub teb chaws li, rau qhov cov tub rog nyob tid mas loj los loj siab los siab, nej yeej mus ntaus tsis yeej li. Yog koj muab koj cov tib neeg ua kev cai txiav tag, thaum lawv zoo tag lawm mas coj lawv hla tus dej Yuladees no tawm sab tid, mas mam lug puag nram hiav txwv tuag mas mam los mus hla tus dej Yuladees mam li nkag rau Kana-as teb chaws. Yog li ntawd Yahshua los lub ntiaj teb no, nws los muab nws cov ntshav txhiv peb, nws los tuag li ntawd kom qhib kev rau peb, kom peb txhua txhua tus nws thiaj tias kuv yog txoj kev, kuv yog qhov tseeb, kuv yog txoj sia, leej twg mus cuag Leej Txiv yuav tsum los ntawm kuv mus xwb no na. Nej yuav tsum ua kev cai txiav txhua tus nej thiaj hla tau tus dej Yuladees no mus nyob rau Kana-as teb chaws na. Yahshua thiaj los hais rau nyob rau txoj lus tshiab thiaj tias yog nej tsis yug dua tshiab no nej yuav hla tau mus nyob txiv Yahweh lub teb chaws, nej yuav tsis muaj feem pom no na. Hais mus hais los hais tej no tas zaj tas zog, txiv Yahweh txoj lus mas koj mus txog qhov twg los nws yeej muab koj yob mus hais tias ua tib neeg zoo na. Koj mus txog qhov twg tos Yahshua tias kuv yog tus txiav txim ncaj ncees. Peb txawm yuav kawm txog qhov twg los yeej kawm txog kev zoo, peb kawm txog qhov twg los yeej kawm txog tias peb yuav ua li cas peb thiaj nkag tau rau txiv Yahweh lub teb chaws no. Mas yog li ntawd kom peb los ua tib zoo xwv xav seb ua cas txiv Yahweh yuav xam nyas tawv luaj rau Yausuas tias koj na, koj yuav tsum muab koj cov tib neeg ua kev cai txiav na, txiav tag mas nej tsum nyob 40 hnub mas kom lawv cov qhov txhab zoo tag nrho mas nej mam li lug kev no puag nram dej hiav txwv tuag mam li los mus hla tus dej Yuladees mas nkag rau lub teb chaws Kana-as na. Mas qhov no txiv Yahweh twb pheem zoo zoo hais tias kuv yuav mus ua li ntawd, kuv yuav mus tuag li ntawd kom kuv haiv neeg cov tib neeg uas tau khiav ntawm kuv mus txia ua lwm haiv neeg es tsis nyob ti kuv lawm na. Tiag tiag peb roj ntsha tseem yog txiv Yahweh ob tug tib neeg uas nws puab roj ntsha ntawd me nyuam na, peb tseem yog lawv roj ntsha tiam sis cas txiv Yahweh muab peb cais tawm rau qhov peb tawv ncauj tawv tsag, peb tsis mloog, peb lawm ces peb cia mus coj luag tej dab tej mlom, peb mus ua neeg phem neeg qias, peb mus pe luag tej dab tej mlom. Txiv Yahweh txoj kev cai yuav tsum raws peb qab los mus muab peb qhib tawm mas muab peb nkag rau hauv. Yog txiv Yahweh tsis los pab es nws cia li kom hu kom peb los xwb peb yeej nkag tsis tau rau hauv. Tiam sis qhov no yog nws raws peb qab, nws raws peb qab na. Peb mus mus puv lub ntiaj teb no tag, peb tsis muaj teb muaj chaw, peb mus puv lub ntiaj teb no tag, lwm haiv tib neeg tsis yog txiv Yahweh. Txiv Yahweh cov tib neeg uas txiv Yahweh tsis suav no ces txhua txhua haiv tib neeg puav leej yog txiv Yahweh tsis suav. Txiv Yahweh tsuas suav tib haiv neeg Yixalayees ntawd nkaus nkaus yog txiv Yahweh haiv neeg nkaus thiab. Cov neeg uas Yawdas ntawd thiaj yog txiv Yahweh haiv neeg. Ob haiv neeg no zoo nkaus li tij laug thiab kwv xwb. Haiv neeg Yixalayees, haiv neeg Yudas, ob haiv neeg no yog ob haiv neeg uas sib tawm tsam tsis ua kwv tij lawm. Ib tug cov Yixalayees thiaj nyob rau yav qaum teb, cov Yudas thiaj li nyob rau sab qab teb, mas nkawd yog ob tug kwv tij tsis sib haum xeeb na. Ua npaum li cas los nkawd nyob tsis sib haum xeeb zoo ib yam tam sim no peb cov kwv tij thiab. Yog li ntawd Yahshua thiaj li hais nyob rau tom Xekaliyas thiaj qhia tias luag muaj ob tug pas pas, ib tug pas hu ua Haum Xeeb, ib tug pas hu ua Nyob Kaj Siab Lug, Nyob Kaj Siab Lug na. Kuv tsis nco qab lawv tej hais li kuv hais na. Yog peb mus nyeem peb yuav pom tau tias nws zoo li cas na. Tiam sis peb yuav tsis nyeem hmo no, kuv tsuas yog tias qhia nej xwb. Ces qhov uas vim li cas nws tias cov nyiaj ntawd yog cov nyiaj uas nqe ntshav no na? Qhov no lawv twb qhia tias nyiaj nqe ntshav tsis tsim nyog lawv yuav, vim cov nyiaj ntawd mus yuav Yahshua lub taub hau los mus, lawv muab nws nkaug nws cov ntshav tawm los, ces nyiaj nqe ntshav lawv yuav ces tsis raug kev cai na. Ces lawv thiaj li coj mus yuav tus kws puab lauj kaub av ntawd daim teb coj los ua toj ntxas faus lwm haiv neeg, ces yog los qhib rau koj thiab kuv peb nkag rau txiv Yahweh lub teb chaws. Ces peb nyeem rau nqe 8 na, nws tias vim li no luag thiaj li hu daim teb ntawd hais tias daim teb ntshav los txog niaj hnub nim no. Ces nws tias daim teb av ntshav ntawd luag hu txog niaj hnub nim no no na, niaj hnub nim no nej puas hu daim teb av ntshav ntawd hais tias Yahshua tuag saum tus ntoo ntsia tes cov ntshav ntws los? Txiv Yahweh lub nroog Yeluxalees no na, daim teb av ntshav ntawd niaj hnub nim no peb niaj hnub hu tias Yahshua cov ntshav muaj nuj nqes. Yahshua piv txog daim teb, ok, piv txog daim teb, Yahshua los yug ua neeg, ces Yahshua muaj roj muaj ntshav, ces txhais tias Yahshua lub cev yog av puab zoo ib yam li teb, tiam sis mas yog txiv Yahweh tus hwj chim os, yog Yahshua tus hwj chim na. Ces luag thiaj hu ua daim teb av ntshav. Daim teb ntawd piv txog Yahshua lub cev ntaj ntsug uas muaj roj muaj ntshav, yog nws yog av puab na. Ces niaj hnub no peb niaj hnub tias Yahshua koj cov ntshav muaj nuj nqes heev, thiab koj yog peb lub chaw cia siab, koj yog daim teb, koj yog lub nroog Yeluxalees tshiab. Kuv thiaj hais nej tias peb yog Yahshua lub nroog Yeluxalees tshiab, Yahshua yog peb lub nroog Yeluxalees tshiab. Koj yog kuv tug, kuv yog koj tug no na. Hauv txoj lus thiaj qhia tias nyob rau hauv Xalumoos tej paj lug thiaj hais tias thaum peb los nyob ua txij nkawm lawm ces koj yuav yog kuv tug thiab kuv yuav yog koj tug. Koj hnia kuv tus ntxhiab tsis tsw, kuv hnia koj tus ntxhiab tsis rhuav. Ces nyob rau tom chiv keeb txiv Yahweh thiaj tias thaum neb los nyob ua ke lawm, neb yog ib tug xwb, neb tsis yog ob tug na. Qhov no rau qhov uas Yahshua los hauv lub ntiaj teb no, Yahshua xav kom peb paub txog Yahshua lub teb chaws, paub txog Yahshua txoj kev hlub. Es nws thiaj tias niaj hnub nim no ces peb yog Yahshua lub nroog Yeluxalees tshiab. Yog peb mloog lus, peb tsis mloog lus ces peb txhob vam peb yog na, peb tsis yog na. Qhov ruaj nws tias qhov no kuj tiav raws li tus xib fwb Yelemis thiab Anpaj Yahweh lus hais tias no na, nws tej lus hais tias lawv txais 30 npib nyiaj uas yog tus ntawd li, lawv txais 30 npib nyiaj uas yog tus ntawd li nqe uas cov Ixayees qee leej ntaus nqe cia lawm no na, mas coj mus yuav tus kws puab lauj kaub av daim teb ua tus Tswv tau hais tseg. Txiv Yahweh yeej npaj tseg daim teb ntawd rau peb puag thaum Adas thiab Iv nkawd ua txhaum puag tod, nkawd poob kev txhaum, txiv Yahweh yeej npaj tias ib hnub tom ntej no mas kuv mam li mus yuav ib daim teb, rau qhov daim teb ntawd yog dab tsi na? Yog lub Garden Eden, lub vaj Eden uas Adas thiab Iv nkawd ua poob kev txhaum lawm es txiv Yahweh muab rab ntaj coj los vov cia lawm. Niaj hnub no tsis muaj leej twg xam maj qheb tau mus nyob rau, tsis muaj leej twg xam maj pom. Niaj hnub nim no luag tej hnav khoob khuab es luag niaj hnub khoob khuab saib lub vaj Eden no nyob qhov twg lawv yeej nrhiav tsis tau na. Tsuas yog peb cov paub txiv Yahweh, txiv Yahweh paub peb, peb yog ib tug. Thaum peb los ua ke ntawd peb yog ib tug lawm xwb os. Ces no peb paub nws, nws paub peb, peb thiaj paub tias lub vaj Eden nyob qhov twg na. Tam sim no nej puas paub tias lub vaj Eden nyob qhov twg? Kuv paub tias lub vaj Eden nyob qhov twg los mas kuv zoo siab tias txawm yog kuv txoj sia tu, dab ntxwg yuav tsis txaus kuv txoj sia tu kiag los kuv yeej nkag hauv lub vaj Eden, lub nroog Yeluxalees tshiab. Ho kuv txawm tias dab ntxwg tsis txaus kuv es kuv tseem yuav tuag li no los kuv yeej yuav tau mus, rau qhov tias yog kuv kev ntseeg txaus. Yog kuv kev ntseeg tsis txaus ces kuv yuav plam tus kws puab lauj kaub av no daim teb av ntshav na. Daim teb av ntshav ntawd muaj nuj nqes heev li. Yahshua piv txog daim teb cov av, Yahshua yog neeg ntiaj teb lawm ces nws yog neeg leej tub ces nws lub cev ntaj ntsug ntawd yog muaj roj muaj ntshav ces nws yog av luaj puab yam teb. Tiam sis Yahshua txiv Yahweh tsa nws sawv rov qab los lawm ces nws tau lub cev tshiab ces nws tsis txawj tuag ces yog peb ntseeg nws ces peb yuav tsis txawj tuag thiab. Qhov no kom peb to taub hais tias qhov no mas kuv qhia ntau lwm tiam sis tsis muaj leej twg to taub li qhov no. Kuv Kuv txawm qhia npaum cas los yog Yashua tsis qhia nej ces nej yeej tsis to taub li thiab os. Kuv thiaj hais rau nej hais tias kuv qhia ib qho, Yashua qhia ib qho rau nej mas ob qho los ua ke nej thiaj to taub lawm zoo. Yog tias kuv qhia nej nej tsis to taub ces mus thov Yashua kom Yashua txhab ib qho ntxiv rau nej ces thaum Yashua txhab ib qho ntxiv rau nej ces nej to taub zoo ces nej muaj kev cia siab tias, o, daim teb av ntshav ntawd muaj nuj nqis rau kuv heev li. Daim teb av ntshav ntawd vim yog Yashua yog peb tug, ces dab ntxwg nyoog muab 30 npib nyiaj ntawd coj los yuav Yashua mus rau dab ntxwg nyoog tua kom tuag, tiam sis mas tua Yashua tsis tuag, Yashua sawv rov qab los. Ces cov nyiaj uas lawv yuav ntawd tsis muaj nuj nqis rov qab tsis rau lawv lawm, tiam sis yuav rau Yashua cov ntshav coj los ntxhib peb, nej thiab kuv peb no na. Ces peb mus nyeem nyob rau hauv, peb mus nyeem nyob rau tom phoo koj, peb mus nyeem qhov me me tod los mas nej thiaj to taub tias vim li cas txiv Yahweh twb cog lus li cas na. Nyob rau ntawm phau Ntawv Nkauj na, tshooj 22 nqe 6 na, mloog kuv nyeem zoo. Ntawv Nkauj tshooj, muab sau cia, Ntawv Nkauj 22 nqe 6 na, nws hais tias, kuv yog ib tug kas xwb, tsis yog tib neeg. Tej tib neeg ntxub kuv, ib tsoom pej xeem kuj hais tias, kuj hais saib tsis taus kuv. Txhua tus uas pom kuv ua thuam luag kuv, zij ncaug co hau nto rau kuv hais tias, nws muab nws tus kheej cob rau Yahweh, cia Yahweh pab nws dim los pob. Cia muab Yahweh cawm, cia Yahweh cawm nws tau rau qhov Yahweh txaus siab rau nws. Txawm li ntawd los koj yog tus uas coj, qhov no tias txawm yog li ntawd los koj yog tus coj no na. Mloog zoo os, lo lus no thiaj yog lo lus nej to taub na. Txawm yog li ntawd los koj yog tus coj kuv tawm hauv niam plab los thiab pub kuv nyob tso siab plhuav rau hauv niam lub xub ntiag. Qhov pem mas nws tias kuv yog ib tug kas xwb, nej paub vim cas nws chim siab nyob puag tom Ntawv Nkauj lauj, ua cas ua tshwm puag tom Mathais thiab no na. Kuv thiaj qhia nej tias tom no Vaj Lug Kub tom no tshwm puag tod na. Nws tias kuv zoo li ib tug kas xwb, tsis yog tib neeg. Thaum lawv cab Yashua, peb mus nyeem lawv muab Yashua ntes tau, lawv cab Yashua mus mas lawv muab nws ntaus nti qaub ncaug rau nws, muab nws cab cuag li cab niag dev mas nws mas niam khiav nraug pes nroos, khiav nkaug pes nroos rau ub rau no, lawv muab nws ntaus mas nws vau pes hlo rau pem teb, lawv xuas nplawm los nplawm nws. Yashua tus pheem no twb qhia tseg puag tom no hais tias kuv yuav, lwm hnub kuv mus mas kuv yuav ua zoo li ib tug tib neeg uas tsis muaj nuj nqis thiab tsis yog tib neeg li. Mas tib neeg ntxub kuv, ib tsoom pej xeem mas lawv saib tsis taus kuv, thiab txhua tus uas pom kuv mas luag zij ncaug ntxi muag. Thaum lawv muab Yashua tua, lawv muab Yashua ntaus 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 cab Yashua mus ntawd mas cov tib neeg taug kev mas luag zom zaws Yashua thiab lawv mas qhe ncauj rau nws. Nws twb paub tias tib neeg yuav ua li no rau nws puag tom no lawm, puag tshwm puag tod lawm, tiam sis tom no nws twb qhia peb na. Es Yashua yeej pheem tus pheem no puag tod los na, es peb pheej rau txim rau Yudas tias Yudas nim yog tus ntxeev siab ces Yudas raug txim. Qhov no nws twb paub tias lwm hnub kuv yuav mus ua tus tib neeg zoo li ntawd na, kuv tej num zoo li ntawd no na. Kuv tej num ces yog tej num yuav ua li ntawd ntag no na. Nej puas paub tias nej mus kawm ib txoj hauj lwm ua secretary, nej yeej paub hais tias kuv tej num kuv kawm college no ces kuv yuav mus ua kuv tej num teb xov tooj ntaus ntawv no, nej yeej paub nej tej num muaj meej na. Tsis yog tias nej kawm tiav es nej mus ua num nej tsis paub na. Nej twb kawm tiav no ne, nej twb paub tias o, lwm hnub kuv kawm tiav mas kuv yuav mus ua kuv tej num no, kuv mus fias kuv tej num no ua xwb kuv yeej ua tsis tau lwm qhov. Nej paub luag tej neeg nyob teb chaws Amelikas no luag tej kev kawm txawj kawm ntse mus siab npaum li cas. Cov lawyer yeej mus ua tsis tau doctor tej num, doctor yeej mus ua tsis tau lawyer tej num na. Cov lawyer kiag mus hais txog doctor tej lus, doctor hais nyuaj nyuaj, doctor yuav phais tib neeg, tej ntawd lawv tsis tau xam maj paub doctor tej ntsiab lus, doctor yuav phais tib neeg. Tseev lawv keej lus Amelikas, tseev lawv yog ib haiv neeg los lawv yeej keej tsis txaus li na. Ho tus doctor los nws mus ua lawyer tej num, nws yeej tsis paub hais tias cov lus uas dag ntawd yuav mus dag hnyav npaum li cas thiaj tau noj no na, lawv yeej tsis muaj peev xwm dag tej lus no na. Tiam sis Yashua yeej paub hais tias kuv kawm tej num no mus ua mas kuv yuav tsum ua kuv tej num no kom tiav. Ces thaum tam sim no na, thaum tam sim nyob ntawm phau Ntawv Nkauj no mas nws tab tom plan tias kuv yuav mus ua kuv tej num, kuv kawm tiav ces kuv mus ua no ces tshwm puag tod, tod ces thaum nws mus apply kiag es nws tau hauj lwm ua os. Ho thaum no mas nws tab tom fias, nws tab tom pib kawm tias kuv nyuam qhuav yuav nce qeb xwb no na. Kuv nyuam qhuav yuav mus kawm, kuv kawm tiav high school lawm, kuv nyuam qhuav mus rau npe yuav kawm college pais mus ces kuv kawm tiav ces kuv mam mus zaum rooj puag tod. Ces puag tod ces Yashua los zaum rooj na, es kom peb to taub zoo li ntawd. Yog peb kawm tiag peb yuav ntse tshaj qhov no thiab peb yuav tau txiv Yahweh lub tswv yim zoo tshaj qhov no. Nws thiaj tias luag tej mas nej mas ntxub kuv kawg nkaus li, mas kuv zoo li tej niag kas xwb nej yeej tsis xav saib kuv li. Tus pom kuv mas nws zij ncaug co hau nto rau kuv, mas tus yuav cem li cas rau kuv los muaj li na. Ces nqe 9 nws hais tias, txawm li ntawd los koj yog tus uas coj kuv tawm kuv niam plab los. Thaum pem mas nws piav, Yahshua piav txog Yahshua tias Yahshua qhov pheem Yahshua yuav kawm mus ua ib tug tuav mus ntaus ntawv lossis secretary nyob rau ntawd. Nqe nrad ces nws tig loo tias, ua nyuaj tag npaum li no los kuv txiv. Nyuaj txog mus no nws tig rov qab mus nqe 9 tias txawm li ntawd los koj yog tus coj kuv tawm kuv niam lub plab los. Nws paub tias nyuaj npaum no nws twb piav tias pem no nyuaj npaum no ces nws tig loo rov qab hais rau leej txiv tias txawm li cas los xij peem koj twb xa kuv ua num lawm na. Leej txiv zoo nkaus li peb niam peb txiv tias me tub, kuv xav kom koj mus kawm ua ib teg num tseem ceeb kom koj tau ib qho hauj lwm zoo zoo tsis muaj kuv los koj thiaj li pab tau koj na. Leej txiv zoo li ntawd ces leej txiv xa nws mus ces thaum nws raug kev txom nyem ces nws rov qab tig los tias txawm li cas los xij koj twb yog kuv txiv, koj yuav tsum tsom kwm kuv thiab txawm yog kuv mus tod es kuv raug mob raug nkeeg, kuv yog tus tub rog, kuv mus tod es kuv raug mob raug nkeeg, koj yog tus yuav xa nyiaj tuaj pab kuv thiab koj yog tus yuav tsom kwm kuv. Qhov nqe 9 ntawd nws tig loo rov qab los qhov pem ces nws txom txom nyem ces tib neeg ntiaj teb saib tsis taus nws ces nws tig loo rov qab los vam khom txiv Yahweh lub tswv yim thiab txiv Yahweh txoj kev hlub. Kuv thiaj nej tias thaum peb raug kev txom nyem peb txhob mus vam khom ib tug tib neeg twg, koj mus piav koj txoj kev nyuaj siab rau ib tug tib neeg twg ces nws muab yus hais hais, muab yus rhuav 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 yus txoj kev ntseeg tseem poob lawm thiab. Tub, koj niam ntseeg ntseeg cas tas no hais tias koj nyob hauv ko xwb cas koj tsis cia siab li na? No ces ua koj poob kiag ib theem lawm. Nyuaj nyuaj siab los tsij thov Yahshua tias Yahshua, kuv yog ib tug tib neeg txhaum es kuv nyuaj siab mus no, thov koj hlub kuv, koj cia li pab kuv xwb. Es muab yus tej kev nyuaj siab qhia rau yus tus Tswv, yus tus Tswv thiaj pab yus. Thaum yus los ntseeg Yahshua lawm ces yus yuav tsum mag teeb meem, thaum mag teeb meem tig rov qab vam khom nws na. Peb nqes rau puag nram nqe 16 nws tias yeej muaj dev vij vog kuv. Siv txiv nws yeej paub os, nws tias yeej muaj dev vij vog kuv, ib pab tib neeg phem nyob vij kuv, lawv nkaug kuv, txhib tes txhib taw, kuv suav tau kuv tej pob txha huv tib si. Nws suav tau nws tej pob txha txhua txhua yav tib si. Lawv saib saib ntsoov thiab hnyo es luag nws no na, luag kuv no na. Lawv muab kuv tej ris tsho faib, kuv lub tsho lawv muab ua ntawv rho. Yahweh, thov koj tsis txhob nyob deb, koj uas pab kuv, thov koj pab kuv, thov maj nroos tuaj pab kuv lauj. Qhov no nws hais tias cov niag dev no mas nws vij vog kuv, lawv ua saib tsis taus kuv, lawv mas muab hmuv coj los nkaug kuv xib tes xib taw mas lawv ua saib tsis taus kuv. Kuv yeej paub tias kuv tej yam pob txha txhua txhua yav tib si kuv yeej paub tib si, tiam sis lawv ua saib tsis taus kuv. Lawv tseem muab kuv tej ris tsho hle tib si coj los sib faib, lawv tseem muab lub tsho coj los twv ua ntawv rho tib si thiab. Tiam sis thaum nws pom tias ua zoo li no lauj, ces nws tig loo rov qab rau txiv Yahweh thiab na. Thaum nws zog tag lawm ces nws tig rov qab mus vam khom leej txiv Yahweh uas yog nws, tiam sis nws tso lub meej mom loj tshaj plaws, nws tig rov qab los vam khom nws lub meej mom uas nws muab tso tseg. Txiv Yahweh yog nws lub meej mom hwj chim tsim ntuj tsim teb loj tshaj plaws, nws tig rov qab los rau txiv Yahweh tias, O Yahweh, txiv Yahweh, thov koj tsis txhob nyob deb kuv, o koj uas pab kuv, thov maj nroos tuaj pab kuv lauj, thov cawm kuv tus ntsuj plig dim hniav ntaj thiab cawm kuv txoj sia. Peb li mas thaum peb raug teeb meem peb tsis vam khom txiv Yahweh mas tias kuv nyuaj nyuaj siab, kuv mus qhia kuv tus phooj ywg saib nws puas pab kuv. Ces yus mus qhia yus tus phooj ywg tias cas kuv nyuaj nyuaj siab ne, koj nyuaj siab dab tsi na, ntseeg npaum koj es cas tseem nyuaj siab npaum koj thiab, es koj tsis cia siab los? Ces o, yus twb nyuaj siab los nws tsis hais rau tsis txhawb yus lub zog tias txhob nyuaj siab mas thov Yahshua pab koj es peb yeej yuav tsum raug kev txom nyem li no es peb sib pab na. Thaum koj txom nyem los kuv thov pab koj, thaum kuv txom nyem koj thov pab kuv es peb sib pab li no. Es muab txoj lus coj txhawb txhawb yus zog, nws tsis zoo li ntawd ces thaum kawg ces yus rov qab tag kev cia siab. Tiam sis Yahshua na, nws tag kev cia siab, nws yeej paub tias kuv mus mas cov niag dev no mas zoo nkaus, leej no mas zoo nkaus ib leej movie uas Yahshua twb pom rau tias o leej movie no kuv twb saib tag lawm, mas pab niag dev no mas yuav caum kuv. Pab niag dev no yog leej twg na? Yog cov niag neeg siab phem, cov niag neeg Falixais ntxeev siab es tua Yahshua pov tseg es lawv luag Yahshua ib tsaug ib tsaug thaum lawv cab mus mas neeg mas coob npaum li cas mas lawv muab Yahshua ntaus ncaws mas muab nws tsuj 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 rau av. Nej saib lawv cov movie mas lawv ua tau txaus hlub kawg ua tau mas yus mas kua muag ntws si qas laws vim yog yus hlub nws xwb. Cov hlub nws mas tsawg tsawg na, tiam sis cov uas ntxub nws lawv luag nws mas tias, ne koj twb tias koj yog cov neeg Yudais tus vaj ntxwv los cas koj kuj pab koj tus kheej, cas koj tsis pab koj na. Thaum nws raug teb nws zoo li no ces nws tig rov qab los. Koj saib nqe puag pem, thaum nws paub tias ub kuv zoo ib tug kas, kuv tsis zoo li tib neeg lawm, kuv zoo ib tug kas xwb. Es kuv txom nyem luaj li no, nws tig los mus vam khom nws lub hwj chim, nws lub tswv yim. Ces nqe ntawm no nws hais tias cov niag dev no mas vij kuv tas li, lawv mas xuas hmuv nkaus kuv xib tes xib taw, kuv txom nyem luaj. Nws tig los rov qab mus vam khom kiag txiv Yahweh, thov kiag txiv Yahweh na. Lawv muab kuv tej ris tsho hle, lawv muab hmuv nkaus kuv tej xib tes xib taw, thiab lawv tseem muab kuv tej ris tsho hle, muab kuv tej ris tsho coj los mus rho ntawv seb leej twg tau kuv lub tsho thiab na. Ces no peb kawm li no, txoj lus qub mas nws los li no na. Nco zoo, nws tig loo rov qab vam khom txiv Yahweh txoj lus tias txiv Yahweh, vam khom txiv Yahweh lub hwj chim uas yog nws lub hwj chim. Nws tig rov qab ua no kom nws tias nws ua tus qauv yam ntxwv qhia peb kom peb paub kev zuj zus zuj zus mus rau txiv Yahweh lub teb chaws. Es nws ua qauv li no rau peb na, es cas peb tsis los follow nws qhov qauv no na. Ces npaj no peb mus rau peb puag tom Yauhas na. Yauhas tshooj 19, nws hais tib co lus xwb na, tsis txawv li na. Yauhas tshooj 19, Yauhas tshooj 19 nqe 23, sau zoo, nws tias thaum cov tub rog muab Yahshua teem rau saum ntoo ntsia tes lawm, lawv txawm muab Yahshua lub tsho faib ua plaub pawg, ib tug tub rog thiaj tau ib qho, tseg lub tsho sab hauv. Lub tsho ntawd tsis muaj leej neeg ntos kiag ua ib lub keev na, ua ib lub keev. Lawv thiaj sib tham hais tias peb tsis txhob muab dua, peb cia li ua ntawv rho saib leej twg tau. Ua li no thiaj tiav raws li Anpaj Yahweh tej lus hais tias, lawv yuav muab kuv lub ris tsho faib, kuv lub tsho lawv yuav muab ua ntawv rho. Cov tub rog thiaj ua li ntawd, thiaj li ua li ntawd no xwb na. Ces puag tom qhov peb nyeem puag tom ntawv nkauj tod na, nws twb hais tag peb nyeem xwb tias lawv muab nws, muab hmuv nkaus nws xib tes xib taw thiab lawv muab nws lub tsho coj los faib thiab ua ntawv rho puag tom. Koj saib cov lus ntawm no na, leej twg yog tus sau no ne? Peb sim los mus twv saib leej twg yog tus sau cov lus no. Txiv Yahweh xav kom leej twg sau cov lus no es cas mus sau tau thwj luaj tod, rau qhov li nej kuv qhia nej cov puag tod twb nyob puag tom xyoo tod, xyov puag tod yog cov niag neeg tsis txawj tsis ntse, cov niag neeg uas nej khi khi li kuv hais nej hauv txiv Yahweh tej pob cos es tej ntawv tej hlua es muab khi ua tej lub pob cos na. Thaum ntawd lub caij no lawv ruam lawv tsis muaj kev kawm txawj ntse, lawv khi cov pob cos ntawd piv txog txiv Yahweh tej kev cai na. Tiam sis tom qab no twb muaj kev txawj kev ntse los mus ne, ua cas cov lus no nyob puag tom no thiab? Cov lus nyob puag tom ub cas dhau los mus puag tom no thiab? Es cov lus kev cai puag tom chiv keeb saum ub twb nyob puag tom kawg nkaus tom no, thaum Yahshua twb mus saum ntuj ntev lawm, saum ub mam los cas saum ub ho paub hais tias kev cai coj tsis tau lawm no. Kev cai tsis yog ib qho uas yuav coj tau peb mus cuag txiv Yahweh thiab. Nej sim muab saib mas nws zoo li no. Nqe no na, nqe no nqe qhia tau rau peb tias cov lus puag tod los rau ntawd na. Uas tshooj 19 nqe 34 tias, tiam sis muaj ib tug tub rog txawm xuas hmuv nkaug Yahshua sab tav los ntshav thiab dej tam sim ntawd. Thaum tus tub rog xuas hmuv nkaug Yahshua sab tav, cas nws tsis ntws ntshav xwb, cas nws ntws dej thiab ntshav, nej paub yog dab tsi? Ntshav thiab dej ntws ua ke tawm hauv nws lub cev los no. Mas yog li ntawd txiv Yahweh Yahshua nws hlub peb heev li os, cas lub sij hawm ntawd cas los tawm ob yam los. Qhov no ces nws tias thaum tus tub rog xuas hmuv nkaug Yahshua sab tav ces txawm cia li tawm ntshav thiab dej ua ke los tam sim ntawd no na. Vim peb nyob lub ntiaj teb no kuj kub ntws ntais peb na. Yahshua cov ntshav yog cov yuav los ntxuav koj, cov dej ntawd yog txhais tau tias cov dej cawm txoj sia. Nws muab koj ntxuav huv huv ces koj tau haus cov dej ntawd coj los pab koj txoj sia kom koj txoj sia loj. Yahshua cov dej yog txiv Yahweh txoj lus cawm txoj sia. Yahshua cov ntshav yog cov yuav los ua rau koj ciaj sia dhau mus nyob rau txiv Yahweh lub teb chaws. Mas tam sim ntawd ob yam thiaj ntws los cawm koj tib si. Yahshua cov ntshav, dej, nws thiaj tias dej thiab ntshav yog ob yam ua tim khawv. Dej thiab ntshav yog ob yam uas ua tim khawv na. Dej yog peb muab hais los ces nws mus ob seem thiab. Dej yog cov thaum koj ua kev cai raus dej nws yuav ntxuav koj tej kev txhaum kom mus tag. Ntshav yog yam yuav ua rau koj ciaj sia. Peb txhais li cas los tau tag nrho huv, rau qhov Yahshua yeej pub Yahshua lub tswv txawj ntse rau peb na. Ces peb qhov twg los nws yeej tias tej sab tom no los yog, tej sab tom no los yog tib si. Yahshua yuav tsum pom hais tias nws cov ntshav yog cov yuav cawm tau koj. Cov dej ntawd thiaj tias, Yauhas muab peb ua kev cai raus dej, tiam sis tus lawv kuv qab los nws muab nej raus rau tus ntsuj plig. Niaj hnub no peb tsis ntseeg tias tus ntsuj plig yog qhov tseeb, peb tsis muaj zoo xav sij hawm. Yog peb tsis ua lawv li Yauhas hais, peb tsis raus rau hauv tus nplaim hluav taws, peb yuav ua cas dim? Rau qhov Yauhas twb qhia meej hais tias, kuv tsuas muab nej ua kev cai raus dej kom nej tso kev txhaum tseg xwb, tus lawv kuv qab los na, nej pom, nej paub tias rab taus mas theeb tseg nyob rau ntawm lub hauv paus ntoo, yuav tos ntov tus uas neeg txhaum thiab tos ntov tus tib neeg uas tsis mloog li Yauhas txoj lus qhia no xwb mas. Peb zoo li tsob niag ntoo na, peb les les nkau nkhaus ces rab taus nyob ntawd rab taus tos muab peb ntov xwb. Yog peb yiag yiag lawm ces nws tsis ntov peb, tiam sis peb nkau nkhaus ces nws muab peb ntov na. Ua cas Yauhas txoj lus es yuav mus hais tau mob luaj li no? Peb tsis muaj ua tib zoo xav seb mas Yauhas ua hauj lwm hnyav npaum li no, Yudas ua hauj lwm hnyav npaum li no, es peb tsis pom Yauhas txoj kev ua hauj lwm hnyav, Yudas txoj kev ua hauj lwm hnyav. Muaj ib nqe nws qhia tias ib tug thwj tim los hais rau Yauhas tias, xib fwb, thaum Yauhas sawv qhov tuag rov qab los na, ces lawv tus twg los tus ceeb yeej hais tias Yudas yog tus ntxeev siab lauj no. Petus, zoo nkaus Petus tsis sub, Petus los hais rau Yauhas tias, es koj yuav ua li cas rau tus ntawd no na? Es Yauhas cem nws tias, kuv yuav ua li cas rau tus ntawd los tsis ua cas rau koj, cia nws nyob nws mus txog hnub lub ntiaj teb kawg tso no na. Hais lo no ces cov xib fwb cia tias yog no ces thaum ntiaj teb kawg Yudas yuav raug txim no na. Yudas yeej tsis pauv nws, Yauhas yeej tsis pauv nws qhov pheem li, yog nws yuav qhia meej meej hais tias qhov ko twb yog kuv ua no ces Yauhas tsis yeej kev tuag. Thiab niaj hnub nim no dab ntxwg nyoog yeej tsis poob ntsej muag ib zaug, lossis yog Yauhas hais li ntawd ces dab ntxwg nyoog yuav tau ntsej muag. Tiam sis Yauhas yeej tsis quav ntsej hais txog dab tsi li. Yauhas tias cia nws nyob nws ntawd, nws niam ua cas rau koj, cia nws nyob nws ntawd txog thaum lub ntiaj teb kawg tso mog. Es yog thaum lub ntiaj teb kawg es Yauhas raug txim rau Yudas los? Yauhas protect Yudas mus txog thaum lub ntiaj teb kawg ntoo kiag kaus mom kub na. Yog tias Yauhas qhia tam sim no rau nws cov thwj tim na, kuv ntseeg tias tus Yauhas hlub tshaj plaws mas Yauhas thiaj qhia li no na, qhia li no rau peb. Ces yog nws hlub peb tshaj plaws thiab nws qhia lub tseem tshiab rau peb na. Yog Yauhas tsis hlub peb, peb niaj hnub xav li cov niag tib neeg uas lawv xav ntawd tias, ne, Yauhas tias cia nws nyob nws txog thaum ntawd ua cas tau rau koj na. Rau qhov Petus yeej chim thiab Petus tias xib fwb, rau qhov Yudas yog tus uas ntxeev siab rau koj es koj yuav ua cas rau txim rau nws? Koj yuav rau txim rau nws los koj yuav ua cas rau nws? Tiam sis Yauhas tias nws nyob nws ntawd nws tsis ua cas rau koj na, yog kuv nab thib rau txim rau nws, lwm hnub kuv mam rau txim rau nws xwb na. No ces peb xav tias ntshe nws thaum kawg nws yuav tuag, tiam sis nws tsis tuag. Rau qhov Yauhas twb hais ib lo los mus kheej thiab tias ib tug thwj tim, thaum Yauhas rov qab mus ib tug thwj tim thiab nug tias thaum lub ntiaj teb kawg zoo li cas thiab ua li cas thaum koj rov qab los. Yauhas tias nej txhob txhawj, nej nyob nej ib leeg hlub ib leeg. Thaum kuv rov qab los nej 12 tus thwj tim yuav tau nrog kuv zaum saum kuv lub rooj vaj ntxwv no. Es peb tseem hais tias lawv 12 tus thwj tim no na tsis tau, ob, Yudas ntxeev siab, lawv nej 11 tug xwb no ces nej 12 tug no. Es twb muab tej no coj los mus plhuj meej meej rau peb, peb tsis tau taub ces peb niaj hnub xav tias txiv yau vem lub teb chaws ces ntshe Yudas yuav tsis tau mus pom. Tus tsis pom yog koj thiab kuv peb nawb. Peb yog cov niag neeg ntxeev siab tshaj, peb yog cov Yauhas tsis siv los ua num, peb yog cov niag neeg uas txawv tawv ncauj txawv tseg, peb yuav ua cas pom txiv yau vem lub teb chaws? Peb tsis tsim nyog mus faus rau daim av uas yog tus kws puab lauj kaub av ntawd daim teb ib zaug, rau qhov thaj teb no yog teb av ntshav no na. Yauhas cov ntshav muaj nuj nqis heev li, niaj hnub nim no luag thiaj hu daim teb ntawd ua thaj teb av ntshav los txog niaj hnub nim no na. Peb niaj hnub hais tias Yauhas cov ntshav muaj nuj nqis heev. Yog Yauhas cov ntshav tsis muaj nuj nqis heev, niaj hnub no nej thiab kuv peb puas cia siab npaum no? Kuv thiaj qhia nej tias txiv yau vem lub teb chaws mas zoo kawg nkaus, thaj teb av ntshav no mas muaj nuj nqis. Peb tsis paub tias yog thaum peb mus txog hauv lawm ne yuav zoo li cas, tiam sis nws qhia hauv txoj lus no nws yeej tsis dag nej seb. Nws pib puag tom ntawv nkauj tod mas nws pib li cas ces tshwm puag tom no li ntawd na. Nws yeej tsis dag. Nws tias lub teb chaws ntawd zoo zoo ua nyiaj ua kub thiab yuav nyob mus ib txhis, tus uas tau mus nyob hauv yuav nyob kaj siab lug. Kuv ntseeg tias ib hnub tom ntej no Yauhas rov qab yuj plaws los tsuj kiag nws ob tug neev taw. Nej txhob xav tias Yauhas los ces Yauhas yuav los teb chaws Amelikas no es Yauhas yuav los nyob saum ib nta ntuj saum cuab suab hu peb yuav hnov no. Thaum Yauhas tias nej yuav tsum yug dua tshiab es tus pa thib ob ntawd nyob hauv nej, nej txawm tuag mus rau hauv daim av lawm los kuv hu tus pa thib ob ntawd ces nej yuav sawv qas tsees los mus txais txoj sia. Lwm hnub Yauhas tsis tau yuav los nyob saum ib nta ntuj ncaj ncaj lub nruab dab ntug es Yauhas yuav los cuab suab hu rau peb sawv daws na. Peb cov tsis muaj Yahshua lub cim nias tseg tias peb yog ib qho puav pheej qhia tau tias peb yog Yahshua tug ces nws thaum nws ya ncaj qha los nws ob tug ko taw, ob tug neev taw rov qab los tsuj ob tug neev taw uas thaum nws ya mus xwb os. Tus tub txib pheej hais meej meej tias nej quaj rau nws dab tsi na cov neeg Kalilais? Lwm hnub, zaum no nws mus li cas lwm hnub nws los tsuj nws qhov av ob tug neev taw li qub no na. Thaum Yahshua ya nrov ntwg los tsuj kiag nws ob tug neev taw tim nroog Yeluxalees puag tim teb chaws Yixalayees ces lub roob ntoo txiv ntseej ntawd tawg plhawv ua ob sab ces hauv yog ib lub zeeg tiaj na. Thaum txiv Yahweh qhib kiag lub ntuj tshiab teb tshiab rau peb nyob ces lub nroog qub ntawd ncaj ntshis lawm es nws los sawv kiag ntawm nws ob tug neev taw ntawd ces nws cuab suab puag tid hu ces nws hu xwb ces nws tus pa thib ob uas nws niaj hnub nim no peb muaj no na, hnov Yahshua lub suab hu ces nws yuav sawv tsees os, cov tsis muaj ces yuav tsis hnov. Rau qhov twb muaj ib nqe qhia tias tus uas hnov Neeg Leej Tub lub suab hu tus ntawd yuav ciaj sia, nyob rau ntawm Yauhas nws qhia ntawd, tus uas hnov Neeg Leej Tub lub suab hu tus ntawd yuav ciaj sia. Peb tus pa tam sim txiv Yahweh tshuab rau peb yug los rau peb niam lub plab no, nws yog tus pa txhaum tus pa tuag, Adas thiab Iv nkawd txoj kev txhaum npog rawv peb. Tiam sis tus pa thib ob uas peb niaj hnub hais tias txais yuav Yahshua lub cim nias tseg ua zaum thib ob, zaum kawg yog tus pa thib ob. Yahshua los cuab suab hu tus pa thib ob thiaj yuav hnov Yahshua lub suab. Yog peb tus pa tuag tam sim no koj thiab kuv peb yug los yog tus pa tuag xwb. Peb ua kev cai raus dej tas peb tus pa yeej tuag qees, tsuas qhia tias koj ua kev cai raus dej txhais tias tso kev txhaum tseg xwb. Tiam sis koj twb tsis muaj lub cim thaum Yahshua cuab suab hu, peb puas yuav hnov? Lawv thiaj muab nqe Vaj Lug Kub nyob rau hauv Yauhas coj los hais tias muaj ib hnub twg Yahshua cuab suab hu na, muaj ib hnub twg Yahshua yuav los cuab suab hu. Cov neeg uas hnov txiv Yahweh tus tub lub suab hu, nws yuav sawv pes tsees thiab nws lub cev ntaj ntsug yuav phim dua tshiab. Thaum kawg no kuv yuav los hu txoj nkauj no rau peb mloog nyob rau hauv Yauhas na, mas kom peb nco ntsoov hais tias yog peb tus pa tuag txiv Yahweh muab rau peb ua ntej tam sim no peb muaj peb ua pa no, tus no tuag tsis hnov txiv Yahweh tus tub lub suab hu. Tus txiv Yahweh hnav thwm tshaj plaws thiab saib muaj nuj nqes tshaj plaws yog tus pa tam sim no Yahshua yuav muab rau koj tam sim no kom koj txais tus pa no, tus no thiab tus uas Yahshua los tshuab thiaj yog ntawd thiaj yog ib tug koj pa xwm kuv pa, koj tus pa tswj qab npaum kuv tus pa, kuv tus pa tswj qab npaum koj tus pa thiaj li ya tau ua ke. Luag tej hais kwv txhiaj hais tias koj pa xwm kuv pa kuv thiaj pum tau koj no kuv ya na. Niaj hnub no peb niag pa uas txiv Yahweh muab nrog Adas thiab Iv nkawd los pa tuag, pa tsw lwj tsw ntxhiab tsw phem. Peb tus pa uas Yahshua muab tshuab rau peb tam sim no thiaj yog tus pa tsw qab es txawm yog peb tuag mus rau daim av los peb tus pa tsw tsw qab thiab peb yog lub xes uas nias kiag tseg nrov pauj no rau ntawm peb liab ploog. Yahshua tus neev taw los tsuj kiag Yahshua tus neev taw thaum Yahshua ya mus ntawd ces peb, nws cuab suab hu ces peb tus pa uas tam sim no nws muab ntaus nrov pauj liab ploog rau peb yuav sawv tsees thiab yuav ya plho mus ntsib Yahshua puag tim Yeluxalees. Peb tab vam tias no peb nyob Amelikas teb na nws yuav los tuaj saum nruab dab ntug sai, nws cuab suab hu tias kuv tus me nyuam lauj. Yahshua los txog ntua nws saib zoj zeeg peb zoo nkaus cov niag ntsaum liab xwb na. Leej twg muaj qhov ci ci nyob rau hauv nws lub siab ne, muab hais zoo li no, thaum tsaus tsaus ntuj tsis qais li na, koj qhov kab taws tsau tib cig ntsuab tib cig ntsuab, koj tias nws ya mus txog qhov twg ya mus txog qhov twg na. Es peb puas ci ntsuab li ntawd na? Yahshua tus ntsuj plig uas nws muab tshuab rau peb tam sim no, nws ci ntsuab ci liab ci ntsuab ci liab, Yahshua nyob puag tim Yahshua twb xam maj pom tias, o, tus ko yog kuv li na. Cuab suab hu ces peb sawv tsees na. Es Yahshua txoj lus qhia meej npaum li no nyob rau Yauhas tias, yog nej mloog thiab nej ua lawv li kuv hais, nej muab siab pub kuv tiag, kuv txiv yuav qheb nej lub qhov muag, nej yuav pom kuv txiv wb na. Niaj hnub no peb yuav tau pom na. Peb nyuam qhuav ua li hnub kuv qhia txoj lus nej, peb nyuam qhuav los txog xya deb yim deb, peb nyuam qhuav pom zoo nkaus tus sav daus xwb na, peb tsis tau pom kiag li tus txiv puas yog peb tus txiv no li na. Peb twb zoo siab npaum li no na, yog thaum peb tseem pom kiag nws ncig yuj yees yuj yees yuj yees tuaj khawm nkaus yus thiab mas ntshe sawv ntshe yuav haj dim thej kiag tuag kiag tam sim ntawd los sawv yus zoo cas thiab na. Nws zoo li ntawd. Yahshua tsis tau cog lus tias Yahshua los rau lub ntiaj teb no nws yuav los rau nruab nrab ntug, nws yuav los cuab suab hu cov tib neeg uas nyob hauv ntiaj teb no. Nws yuav los tsuj nws ob tug neev taw. Nej paub tam sim no Yahshua ob tug neev taw uas Yahshua tsuj saum lub nroog Yeluxalees thiab nroog Npelehees, Ob lub nroog ntawd sib txuas ua ke, Yawm Saub ob tug neev taw, ib tug tsuj ib sab Npelehees thiab Yeluxalees ob tug ciaj ciam teb sib ua ke, Yawm Saub tsuj qhov ntawd, qhov ntawd yuav tawg plhawv ua ob sab. Yawm Saub tsis tau cog lus tias hnub kuv los nyob nruab nrab tu kua nej os, es nej hnov ces nej sawv. Peb niam tas tuag peb tsis yuav Yawm Saub tus pa txiab ob ne, peb yuav ua cas sawv tau na, peb sawv tsis tau na, peb kawg tuag xwb. Qhov no mas kuv niaj hnub hais tias xyov li los Yawm Saub, tias kuv yuav khuv xim neeg ntiaj teb luaj, kuv hlub lawv luaj, koj puas hlub lawv? Tiam sis Yawm Saub tias koj hlub lawv dab tsi na, kuv twb tsis hlub lawv, kuv cov dej nag los na kuv tsis khuv xim ib tug tib neeg tuag li os. Cia lawv tuag lawv mus rau qhov cov ntawd yeej tsim nyog tuag, cia lawv tuag lawv, es koj khuv xim lawv dab tsi na? Yog lub suab ntawd txhais pes plawv hais lus pes taw, kuv siab tuaj ces kuv cia nyob los tau ib pob xwb, kuv tsis hais txog dab tsi ntxiv li. Peb txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv lub ntiaj teb no yeej pab tsis tau peb hlo li. Txawm koj nyuaj nyuaj siab los pab tsis tau, koj raug dab ntxwg tsim tsim txom los koj tsuas tias Yawm Saub, yog koj pom no kuv tuag rau dab ntxwg txhais txij teg lawm, kuv yog koj tus uas koj xaiv tseg thiab koj tsim tseg lawm, mas yog li ntawd kuv yeej tsis ntshai li txhua yam. Kuv nab thib yog koj li tag nrho xwb na, kuv tus pa, kuv lub cev ntaj ntsug koj li tag nrho. Txawm koj cia kuv raug dab ntxwg tsim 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 txom zoo nkaus lub tais diav muab kuv txua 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 muab kuv qau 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 kom kuv liam sim tag los kav liam. Tab sis txhob pub kuv txoj sia thib ob no tu na, kuv xav mus nyob koj lub teb chaws, ho yog kuv lub cev ntaj ntsug av puab no xwb ces kav liam muab tso rau, seb koj yuav pom zoo ua li cas ces ua li ntawd kiag xwb na. Mas yog li ntawd peb cov niam tsev txhua txhua tus, peb yuav tsum tau nyeem ntxiv txoj lus tshaj plaws, peb yuav tsum kub siab tshaj plaws kom tom ntej no mus kom peb nce ib qib ib qib kom peb mus tau siab zus siab zus txog hnub peb mus lav kiag peb daim npav sib lawj kiag. Peb daim npav sib lawj ntawd yog hnub Yawm Saub los cuab suab hu es peb yuav sawv qas tsees es sawv tus me uas ci ci ci, twb tsis tias peb sawv niag ci tsem tsawv no xwb. Hauv txoj lus tias peb yuav sawv mus txais peb txoj sia, ntev kawg ib txhis peb tau lub cev ntaj ntsug ci ntsa iab nyob mus ib txhis nrog txiv Yahweh no. Mas yog li ntawd kuv zoo siab kawg li. Txawm yog tias li cas los xij peem tsis muaj twg tuaj mloog peb mloog los peb mloog peb. Nej txhob tes kuv qhia nej ob peb sib kawm xwb, twb nej muaj qhov sam hab tsi ces peb sib cog kawm, ces thaum peb kawm tau ces nyob rau peb lub siab ces niaj hnub hais lus taw peb lub siab tias txiv Yahweh txoj lus mas zoo tiag tiag zoo npaum no, zoo tiag tiag li. Ces peb yuav tsum tau sib zog ntseeg peb thiaj li yuav pom na. Es kom peb nco ntsoov hais tias tshwm puag tod, Yahshua tshwm puag tom no, tshwm puag tod, tawm puag tom no thiab, es Yahshua lub teb chaws mus peb mus rau hauv txiv Yahweh lub teb chaws, yog ib lub teb chaws uas zoo tshaj plaws thiab zoo tshaj plaws tsis muaj yam dab tsi pauv tau li na. Yog peb tsis nyob hauv txiv Yahweh txoj lus ces peb nyeem txog cov lus muaj sia ces peb thab niam paub dab tsi li. Ces peb txawm ncauj ces Yahshua txoj lus hais ib txoj nkhaus nkoos no peb mus nkhaus peb ib txoj, peb tsis quav ntsej. Ua li no xwb tau los tsis tau ua li no. Tiam sis nco ntsoov, lwm hnub mas peb tsis muaj nws lub cim nias mas nws los mas nws tsis pom lub cim nyob qhov twg nias ntawm peb mas, peb tsis muaj nws tus pa thib ob mas nws los mas nws tsis pom peb, nws muab peb tsuj muab peb hla lawm xwb nws tsis pom. Nws yuav tus uas kom ci ci hauv nws lub siab tuaj na. Kuv twb hais qhia nej tias nyob rau tom Mathais qhia txog tus yawm uas nws muab nws tej vaj tse muag tag, nws pom daim teb muaj lub qe qwj lossis muaj lub pov haum, nws mus yuav daim teb muaj lub pov haum ntawd. Nws muab tej vaj tse muag tag nrho nws coj mus yuav kiag tau daim teb muaj lub pov haum ntawd coj los, nws los nyob kiag ua tsev rau hauv, nws nyob kiag hauv nws mas zov zos xwb nws yeej tsis mus qhov twg li. Qhov no piv txog hais tias Yahshua tus ntsuj plig thaum peb pom tias Yahshua tus ntsuj plig tseem ceeb tshaj plaws rau peb, muab peb tej kev txhaum ib puas tsav yam ntiaj teb ntxias peb mus ua phem ua qias muab nws tso pov tseg tag nrho los zov zos tus ntsuj plig los nyob rau tus ntsuj plig ciaj sia, peb thiaj li yuav ciaj sia zoo nkaus li uas txoj lus muaj sia qhia. Qhov no twb qhia txog hais tias thaum koj pom hais tias Yahshua yog tus Tswv ciaj sia, tus ntsuj plig ntawd yog tus tseeb tiag tiag, muab peb tej kev txhaum ib puas tsav yam pov tseg kom tag, es cia los yuav kiag thiab los nyob kiag nrog nws lawm xwb. Thaum no ces thaum peb yog dim ntawd